Wetterprognose für den 30. Oktober Stand, 24. Oktober 2011 morgens. Berlin halte 14 Grad, Dresden halte 13 Grad, Dortmund halte 17 Grad, Flensburg halte 13 Grad, Frankfurt halte 15 Grad, Freiburg halte 17 Grad, Hamburg halte 14 Grad, Köln halte 17 Grad, München halte 14 Grad, Rostock halte 14 Grad, Stuttgart halte 16 Grad.